comandante multicolor, protector del Caribe y los Andes, te paseas con tu canción en las voces de bardos y amantes. Alocución guerrillera que se hizo hospital, escuela, educación y abrazo de hermano a todos los seres de nuestra América. Comandante multicolor, rompiste las fronteras, primero viaja tu amor a socorrer a quien fuera. Los pueblos te han escuchado, tu semilla florece plena. Estás vivo, Hugo Chávez, levantando tus cosechas. Comandante multicolor, comandante de amor y lluvia, se ha despertado Bolívar en las conciencias nuevas. Comandante multicolor, alba de nuestra América. Una nueva juventud está cambiando la escena en Ecuador, en Bolivia, en el Chile de Allende que espera. Comandante multicolor, Hispania canta tu entrega en el llano. Todos los niños que en esta canción te recuerdan. Comandante multicolor, comandante de amor y lluvia, mucho más de una metáfora. Es agua que nos limpia de la maligna individualidad de las cosas y nos aclara la conciencia para reconocer que todas las cosas son una. El comandante eterno fue agrupando lo divergente entre sus ciudadanos, ganó todas sus contiendas, aunque no llegó a convencerlos al cielo. Se ha despertado Bolívar en las conciencias nuevas. comandante multicolor, alba de nuestra América. Comandante de amor y lluvia, eterno comandante, alba de nuestra América. Nosotros nos convertimos sobre el nombre de Cristo, gozamos y respiramos. Muy bien, bueno, tenemos una visita aquí especial, que querido participar acá, Dani Rivera con nosotros. Bueno, está con nosotros Dani Rivera, cantautor y gran artista de América.
y además puertorriqueño y dominicano, además. Y recordamos que Dani Rivera vino de San Juan de Puerto Rico a cantarle a Juan Bosch en su momento final, cuando un amigo se va. Bueno, hoy agradecemos que esté aquí con nosotros. Doña Carmen, sin duda, cumple mañana 100 años de vida víspera y hermosa, y estamos esta semana celebrando, ¿no? Y dedicándole estos seminarios, talleres a Doña Carmen, y qué bueno que esté con nosotros. Tú que eres un gran artista, que es una gran artista, quiso mucho Puerto Rico, como quiso tantos pueblos de la humanidad. De modo que una palabra sobre tu relación con ella. Sencillamente darle las gracias por esta invitación. Estábamos arriba presentando un libro con Eric Landrón, el poeta de la bondad. Eric, de Puerto Rico, que está aquí, un seguidor y amante. Esa tarde, ese día fue glorioso. Tuve el privilegio y el honor de venir a cantarle al maestro. Fue uno de los días que jamás olvidaré. Su esposa y él son dos referentes en la memoria colectiva de este pueblo y de América. Y hoy por hoy, ese legado de él lo seguimos practicando y con mucha modestia seguimos en la lucha para nosotros lograr dejar en las nuevas generaciones una conciencia de una nueva América como la quería el maestro. Gracias por darme esta oportunidad y los felicito a todos, y que viva el maestro Bosch y que viva el Estado. Para donarle a la biblioteca el libro de Chávez de Amor y Lluvia, que es un libro que entre Dani y yo hemos creado con mucho respeto, con mucha admiración a don Juan. Yo tuve el privilegio de escucharlo en Puerto Rico, en el centenario de Hostos, un impulso en la Universidad de Puerto Rico, y ciertamente es un ser continental y de esperanza. Muchas gracias por este ratito. Comandante multicolor, protector del Caribe y los Andes, te paseas